Hello guys, welcome back. Sobse age Isor ke thanks di ase. Isor ami khan ke bhal din aro bhal homoi ami khan ke bless kuri dia karne Isor ke thanks di ase. Aro secondly, yate kiman jun viewers khan sai ase, apni khan ke bishi thanks di ase. Etia yate apni khan kiman modot kurise, kineka kurise, etu apni khan ke update dibo koi kena aha nishina. Etia ami khan la sister Alambe, tai la nam kineka thakisile? Lehense na, Lehense. Tai Lumtra la manu thakise, to tai nimite apni khan crowdfunding fundraise kora time te apni khan para kiman modot kurise, etu tai khan ke hand over kuribole ase. To moi apni khan ke bishi thanks janai di ase ki apni khan para eneka support kuri kena, modot kuri kena thaka to hoile to ketia bi Isor para to hat khali nahobo. Apni khan ke aro Isor para bless kuribo koi kena etu bi janai di ase. Aro etu hand over nakura agete, aro etu total nakua agete, tai la health update apni khan ke di dibo. Kile koile, tai moikhan last time te moikhan video bana tu ghor te para video banaise. To etu time te olop gao tu bhal thaka nishina thakise. Kotha bi kobo pare kena olop eneka bhal thakise. Hoile bi tai ke achanak te 3 din age te emergency hoi kena ICU te tai ke admit kuri kena, hospital te admit kuri kena ase. Ena hoina etia apni khan laga hospital te ICU te eneka kurina 2 din rakhi kena aji tai etia ward te olai kena ase. Hoile bi tai la condition tu etia bi bhal nai. Etia bi bishi dukh te ase. Ward te tu olai kena ase. Hoile bi tai bhal para bi kha la bi khabo napare. Aro sas bi aram para lobo napare. Ena hoina kotha bi bhal para kobo napare kena tai mon para olai kena kotha kobo napare na tai dukh pai ase. Etu nimite tai laga condition etia critical situation te ase. Apni khan tai nimite aro bi prarthana te yad kuri dibi koina apni khan ke etu bi request kuri ase. Aro koa nishina apni khan modot kura tu hoile tu moi bishi mon, moi laga mon pura khuli kena apni khan ke bishi dangor thanks di ase. Ami khan tu iman ahibo koi kena bi expect kura nai. Kile koile etu laga age la video te tu apni khan dikhai dia nishina, apni khan ke dikha nishina, poisa tu amount tu bishi aha nai. Hoile bi etu bar tu ami khan expect nakura nishina, nakurina thaka la apni khan para modot kura karne moi laga mon para apni khan ke bishi thanks di ase. Isor he apni khan sob manu ke bless kuribole dibo koi kena moi laga blessing kotha etu koi di ase. Aro yate 1,35,170 rupees etu ahi kena ase. To etu tu hoile tu ami khan sister Alambe tai laga mota la hat te hand over kuri ase. Aro etu hospital te ami khan ke allowed kura nai, maiki tu hospital te ase. Aro hospital te video khan allowed kura nai. Etu nimite moikhan yate ami khan la purana patient khan laga ghor te osor te, hospital osor te tate ahi kena tai la mota ke loi kena ahi kena yate para he etu video banabo pari ase. Aro jodi apni khan tai khan ke prarthana nohoile bi tai khan ke visit kuribo mon thakishe koile tu moikhan yate description te, screen te tu nadibo, hoile bi description te phone number rakhi dibo. Tate para apni khan ahi kena personally visit kuribo bi pare koi kena bi apni khan ke janai di ase aro prarthana te yad kuribi. Aro etu ase, etu ami khan la yate viewers kiman para sai ase, tai khan para he apni khan laga dukh dikhi kena apni la maiki ke mon etu dukh pai thaka sabo napare kena tai khan para modot kuri ase. Etu tu bhal te cholaibi aro etu alag jaga te naphelaibi, hoile bi etu tu hoile tu apni la maiki ke, apni la maiki la treatment te prarthana kuri kena tai khan nimite bi prarthana kuri kena cholaibi de koi kena etu tai khan la nam, tai khan para apni khan ke pathai di ase lo. To koa nishina, etu iman thakishe, poila bi di dishe poisa tu, etu treatment tai khan, apni khan hospital te admit kuri kena thaka time te moikhan jai kena tate bi visit kuri kena, tate bi moikhan tu maiki ke tu log kuribo para nai, hoile bi tai ke log pai kena etu time te bi poisa kunba tu tai khan ke di dishe aro etia present ani kena di thaka tu 1,35,170 rupees etu di kena ase aro poila bi olop di kena ase, hoile bi etia present thaka tu, present ani kena di thaka tu iman he di ase de koi kena apni khan ke bishi dangor thanks janai di ase. To kiman jun bless kuri dishe, kiman jun modot kuri dishe, financially, prarthana te alag alag jaga para modot kura manu khan sob manu ke Isor he bless kuri dibo koi kena moi laga kotha yate para he ses kuri ase. Thank you so much and may God bless you all. Have a good day.